Pok. Saya pinjem, Pok, ya sebentar, Pok, ya. Jangan, masih ada tamu. Ih. Sebentar, Pok. Heran, pelit amat sih. Ih, kayak anak kecil aja. Jangan. Maaf, Bu. Saat ini teman kami sedang mengurus surat-suratnya, BPKB dan STNK. Sebentar lagi akan datang. Oh iya. Kalau begitu kami permisi dulu, Bu. Aduh, terima kasih nih. Minar mana Minar? Iya, Pak. Bah, kau kuliah siang ya? Kau sama Kartu kan? Minar, tolong ingat kata-kata Papa ya. Kau konsentrasi saja dulu dalam kuliah ya. Kau jangan pikirkan si... Ah ya, pokoknya kau kuliah sajalah ya. Kau minta apa oleh-oleh dari Medan? Barangkali perhiasan? Mas dari Medan kan bagus, kau juga suka. Bah, ada apa kalian ini? Hah? Semuanya pada membisu. Protes apa kalian sama aku, ha? Ngomong dong, ngomong. Siapa yang protes? Orang kita nggak protes apa-apa kok, Pak. Ya sudah. Kalau gitu Papa pergi dulu ya. Tolong ingat kata-kata Papa. Konsentrasi dah kuliahnya dulu ya. Jangan mikirin macam-macam dulu dah. Papa pergi. Ironis amat hidup gue ya. Lebih-lebih dari anak yatim. Nah, dia pengangguran permanen. Mau makan aja susah. Kapan gue bisa kaya? Ketangkep lo sama gue lo. Oke. Bang, duit gue. Ngomong enak aja, duit apaan sih, Kong? Duit kontrakan gue. Gua mari. Duit kontrakan yang bilang siapa, Kong? Yang bilang tuh agen rahasia gue. Si Slamet tuh punya tunggakan sama gue. Kenapa lu yang pakai duitnya? Agen rahasia, agen togel kali, Kong ah. Okim, lu tuh dari kecil gue tahu. Lu kejebur di sumur tuh siapa yang tolongin? Masa gue lu tipu juga, orang lain boleh lu tipu. Sumur jangan disebut-sebut, Kong. Yang udah nolong ya nolong, udah. Sekarang fitnah lagi ah, yang enggak aja, Kong ah. Ya ampun si Oki. Kong. Duit apaan sih yang jelas dulu, yang bener? Duit kontrakan. Si Slamet tuh nunggak sama gue. Terus hubungannya sama saya apaan? Nah, lu pakai duitnya. Wah, ini namanya udah nginjekin hak asasi, Kong. Ah, jangan ngomong soal HAM. Yang punya HAM aja nggak peduli. Tapi Kong kan mesti dikripifikasi sama si Slamet. Klarifikasi, klarifikasi. Gua aja yang sekolah pun bambu tahu, lo nggak tahu sok tahu lo. Makanya baca koran, lihat berita di TV. Tapi Kong, saya kan bener-bener kagak tahu, Kong. Pokoknya gua mau tahu. Besok tuh duit mesti di tangan gua aja. Stop dulu, jangan sembarangan. Saya merasa nggak ngambil, enak aja, Kong ah. Ngasih agen rahasia gua yang ngomong lo. Agen-agen lagi, Udah, pokoknya gua mau tahu besok ada duit di tangan gue. Wah, nekat banget sih, Kong. Ini si Slamet kurang ajar nih. Nggak sanggup bayar, gue disangka ngambil duitnya. Mesti dikrifikasi bener-bener nih anak nih, ha? Kali kalau jadi supir taksi. Maaf bang. Ya. Kalau personalia sebelah mana, Bang? Sebelah sana, Pak. Oh, iya. Boleh saya masuk, Bang? Silakan, Pak. Permisi. Jadi soal bawa mobil, saudara nggak punya masalah kan? Mudah-mudahan lah, Pak. Bahkan kalau mengenai mesin, saya juga paham sedikit lah, Pak. Gimana kalau nama-nama jalan yang ada di Jakarta, saudara paham? Ya, lumayan lah, Pak. Kebetulan waktu pertama kali datang ke Jakarta, saya langsung beli peta dan keliling-keliling Jakarta lah. Jadi kalau Jalan Paus itu di mana? Paus itu di daerah Rawamangun, Pak. Sebelah mananya Jalan Danau Toba? Jauh kali tuh, Pak. Kalau jalan yang ada danau-danaunya itu di daerah Bendungan Hilir, Pak. Jadi saudara Bonar dari Medan? Iyalah, Pak. Nama saya saja sudah Bonar, Pak. Bapak saya kebetulan dari Padang Sidempuan, Pak. Kebetulan ibu dari Samosir. Kenapa rupanya, Pak? Sayang sekali, Pak. Untuk saat sekarang kita belum bisa menerima pengemudi baru. Mungkin 1 sampai 2 bulan ini kita membutuhkan pengemudi yang banyak. Karena kita akan menambahkan armada baru. 1-2 bulan. Mana sini Karto? Katanya sudah sejam yang lalu dari kantor Papa. Siang, Non. Heh, lama kali kau. Ini juga udah ngebut, Non. Emang jalanannya macet, Non. Beri apain, Non? Kalau jalanan macet, macam mana kau bisa ngebut? Bodoh kau. Ini juga udah ngambil kanan, ngambil kiri, salip sono, salip sini. Ya memang nggak sesuai sama keinginan, Non. Sok pintar kau. Mau kemana? Mau ke dalam, Non. Soalnya pesan Bapak, saya kalau mau ngawal Non harus lapor ke Ibu. Ah, tahu salah itu. Ayo jalan. Nggak bisa, Non. Saya tetap harus lapor ke Ibu dulu. Saya nggak mau hianatin majikan, Non. Bantah lagi kau. Mama lagi jongkok di WC. Kau tetap mau laporan sama Mama? Ya terserah, Non. Habis solusinya gimana, Non? Ya sudah, sekarang kita berangkat. Biar nanti Mama aku yang telepon dari mobil. Kalau kau masih membantah terus, aku akan pergi sendiri pakai taksi. Baik, Non, kalau begitu. Tapi semua tanggung jawab di tangan Non ya. Yah, rusak deh mobilnya. Ah, Non. Non. Ada apa lagi sih? Kira-kira, Non. Aduh lah. Ah, sudah, aja. Dua bulan lagi suruh balik ke sini. Mending kalau aku masih diterima, kalau tidak kan payah kali aku. Masalahnya 2 bulan itu. Iya. Dari sana ya, dari sana. Dan waktu yang sebentar. Selama 2 bulan aku harus mikir uang kontrakan, uang makan, alamak dari mana lagi? Sudahlah. Paling-paling aku balik narik angkot. Itu pun kalau masih ada lowongan. Bener loh, nyusahin terus. Ini juga apaan lagi parkir sembarangan aja. Hah? Ini motor CM banget. Motor siapa? Waduh. Pok. Saya pinjem, Pok, ya sebentar, Pok, ya. Jangan, masih ada tamu. Ih. Sebentar, Pok. Heran pelit amat sih. Ih, kayak anak kecil aja. Jangan. Maaf, Bu. Saat ini teman kami sedang mengurus surat-suratnya, BPKB dan STNK. Sebentar lagi akan datang. Oh, iya. Kalau begitu kami permisi dulu, Bu. Oh, terima kasih nih. Ini deh nih. Ya. Wah, nggak usah, Pak. Ya, buat beli rokok lah. Ya. Iya. Pak, makasih Pak. Yo. Iya. Ini motor GM banget nih ya. Masih ajib nih. Pok, si pinjem, Pok, ya. Hah, enak aja lu ngomong pinjem. Dulu lu beli motor, motor kebo lu beli. Sekarang nih kalau beli motor begini nih. Nah, yang udah-udah jangan ditanyain lagi deh, Pok. Ya, Bang, ya. Kita cobain ya, Bang, ya. Belajar sama saya, Bang, ya. Jangan. Apa? Lu ngajak-ngajak abang lu, surat-suratnya aja belum kelar semua, belum beres. Ditangkap polisi lu baru tahu. Oke, lu mau motor kayak gini? Mau, Bang. Benar. Bener, Bang, bener. Bang. Yang benar. Bener. Makanya lu nabung. Bener tuh, kata abang lu makanya nabung. Jangan duit, ceceran, belanja, kekuanan. Lu. Nabung. Duit dari mana ngepet? Kerja juga kagak. Pak. Mat. Mau kemana lu, Mat? Ya mau kuliah lah, emang mau kemana lagi? Kuliah apaan? Ekonomi makro, emang kenapa ya? Udah selesai, kita baru aja selesai. Hah? Emang kuliahnya jam berapa ya? Kuliahnya tadi dimajuin, ada ruangan kosong. Jadi kuliahnya udah kelar? Ya udah. Udah dari tadi. Ya, gue pikir gue masih sempet. Lo berdua masuk kan? Gue masuk. Gue pinjem catatan lu dong. Gue nggak nyatet. Lu nggak nyatet? Enggak. Gue pinjem catatan lu dong. Gue juga nggak nyatet. Ya, lu kuliah gimana sih kagak nyatet? Pacaran mulu sih lo. Udah. Bawa aja. Yuk. Mat. Mana tuh anak? Gile bener. Kagak boleh orang meleng dikit, ngilang dia. Aduh, dasar anak Batak. Lu pada masuk tadi? Masuk gua tadi. Lalu kenapa nggak masuk? Gue nganterin babe gue dulu. Kasihan, nggak ada yang nganterin. Ngantar babe lu apa lu kemana? Babe. Bisa aja lo. Dodo, rupanya nggak ada di sini. Mat, sorry ya. Mau berduaan kan? Aku cabut dulu. Nah, gue juga. Iya deh. Ada apa, Mar? Kenapa Ngana nggak kuliah? Gue terlambat, Mar. Tadi nganterin babe dulu. Oh, iya sih. Memang tadi mata kuliahnya dimajuin. Soalnya jamnya Pak Doni kosong. Maria nyatet nggak? Ya, so pastilah. Masa sih capek-capek kuliah nemu nyatat? Maria so fotokopi kok buat Ngana. Aduh, Maria kok baik banget sih? Naina, bukannya ada kuliah? Iya. Terus kan kampusnya di sana. Aku ada perlu sebentar. Ya udah deh, aku duluan ya. Ayo. Ya, dadah. Dah. Macam si Karto saja kau, ingin tahu urusan orang.